I got so much motherfucking design on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got 3 old thoughts, new block, where that thing. Bitches on my line, and you know. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan menjelaskan cara membuat garis vertikal dan horizontal. Alat-alat yang disiapkan adalah 2 buah penggaris segitiga, 1 buah pensil mekanik, 1 bersih Arab lap, penghapus. Adalah cara membuat garis horizontal menggunakan penggaris segitiga. Posisikan penggaris segitiga seperti ini. Fungsinya adalah garis pertama sebagai penahan dan garis kedua adalah untuk kita menggaris horizontal. Berikut contohnya. Ini adalah membuat garis vertikal menggunakan 2 buah penggaris segitiga. Posisikan penggaris seperti ini dan caranya seperti ini. Fungsinya adalah garis pertama adalah sebagai penahan dan garis kedua adalah tempat kita untuk menggaris dan mengukur agar tetap presisi. Pada video yang pertama ini, saya akan mempraktikkan bagaimana cara penggunaan jangka. Jangka memiliki 3 bagian, yaitu ada pensil, atau nanti kalau di jangka saya ini bisa diubah menggunakan ballpoint ataupun alat gores yang lain. Kemudian di sini ada lead atau jarum pada jangka. Kemudian ada engsel yang digunakan untuk mengatur diameter lingkaran nantinya. Saja kita praktekkan. Jadi caranya adalah yang pertama kita tancapkan lead atau jarum kepada kertas sebagai titik tumpu ataupun sebagai pusat dari diameter lingkaran yang akan kita buat. Setelah itu langsung saja kita goreskan pensil ke kertas sampai membentuk lingkaran seperti ini. Usahakan titik tumpu tidak bergeser atau berubah saat kalian menggoreskannya. Lingkaran pun sudah jadi. Lanjut pada praktek penggunaan jangka yang kedua. Di sini saya akan mencoba membuat sudut 90 derajat menggunakan jangka. Pertama kita buat garis lurus terlebih dahulu. Setelah itu kita akan membuat 2,5 lingkaran yang titik diameternya kita taruh di setiap garis itu. Dua setengah lingkaran tersebut akan kita tabrakan satu sama lain. Jadi seperti ini, langsung saja kita hubungkan titik potong satu dengan titik potong yang lainnya. Sudut 90 derajat pun sudah jadi. Lanjut pada video yang kedua. Kali ini kita akan menunjukkan bagaimana cara menajamkan lead pada jangka. Di sini saya menggunakan kertas amplas berukuran CC 120 cw. Sekarang langsung saja kita goreskan lead jangka ke kertas amplas. Fungsi penajaman ini adalah supaya lead pada jangka bisa menancap sempurna ke kertas sehingga
titik pusat diameter pada lingkaran tidak berubah ataupun bergeser.